No i teraz jest pytanie, czy jesteśmy w raju, czy to skaranie boskie? I to jest taka jedna, wiecie, z bardziej zaludnionych wysp, gdzie mają szkołę i tak dalej. No i idziemy zobaczyć, jak ludzie żyją. Kraj Kunów jest autonomiczny od 1925 roku i chodziło o to, że Panamczycy chcieli ich zająć, a oni się bronili jak jasna cholera. Cześć, nazywam się Łukasz Kasztelan i witam na kanale Przybij Piątaka na końcu świata. Możesz tutaj zobaczyć, jak wygląda życie, ekonomia, zabytki, cuda natury w innych krajach. Naszym celem jest zrobić podróż dookoła świata. Jeśli jesteś zainteresowany poznaniem świata, biznesem, ekonomią, gastronomią, wbijaj na kanał. Teraz jest pytanie, czy jesteśmy w raju, czy to skaranie boskie? Z dachu czasem kapie. Baldachim musi być, bo nas komary gryzły. Prąd tylko tutaj z lampki z solara i to jest lampka jedyna dostępna w sklepie, która była. I ona się nie ma przycisku, żeby ją zgasić. Musiałem położyć na nią czarne majtki. Ale słuchajcie, no wychodzę, jest to. I masz Karaiby. My płyniemy, słuchajcie, już na drugą wyspę, a właściwie trzecią. Będziemy dużo, a właściwie czwartą. Będziemy dzisiaj dużo pływać po wyspach, więc zobaczymy, co nas czeka. Stoimy tu i stoimy, nie wiemy, co się dzieje, a tutaj handel jest, zobaczcie. Jesteśmy cali mokrzy. Ochroniłem w miarę kamery, no ale leje dalej. Takie mamy w czasy, zobaczcie, leje i leje, i leje i leje. Więc albo trzeba iść pływać do morza, bo to wtedy nieważne, że leje, albo trzeba tu siedzieć, no. Jolek, a co to jest? Kokos. A czemu rurki nie masz? Nie wiem, no nie ma. No bo nie ma. Jesteśmy na wyspie, gdzie już mieszkają tylko 3 osoby i rurek już nie ma. To jest świat i ziemia. Ziemia ma wiele krajów, które można tu oglądać ich flagi. Ale jest też polska flaga. Oczywiście musi być daleko od niemieckiej, bo Niemcy nas pewnie do dziś nie lubią. Ale jest. I teraz słuchajcie, hicior. Polish złoty. Nasi tu byli. Przykleimy im tu wlepkę. Tu na końcu świata jest nasza wlepka. Jest to restauracja i widzę, że na przykład potrafią tam zaparkować żaglówki i tutaj przypłynąć. To są ewidentnie jacyś podróżnicy wodni. My jesteśmy wycieczką, więc nam dali jakieś budżetowe jedzenie, ale i dlatego wam nie pokazywałem. Natomiast jest lepsze, było lepsze od poprzednich. Natomiast widać, że tutaj potrafili jeść fajne kraby, jakieś langusty, więc myślę, że można to polecić. Jak na wyspy San Blas pewnie jest to wysoka półka z jedzeniem. Dopłynęliśmy, słuchajcie, na bezludną wyspę. No może być pewni, że jest bezludna, bo by było kogoś widać. Zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, tylko szybkie zaproszenie. Zapraszam do wszystkich lokali Przybij Piątaka w całej Polsce. Pracujemy ciągle nad rozwojem tej sieci, dlatego zapraszam do lokali, gdzie znajdziesz świetną ofertę, świetne menu, a wszystkie informacje są na przybijpiątaka.pl. Jeśli chcesz prowadzić gastronomię, mieć swój biznes, zachęcam do wzięcia franczyzy Przybij Piątaka. Wtedy ten biznes będziesz prowadził razem ze mną. Zapraszam. Kochani, ja właśnie jestem w ręczniku bez majtek. Poszedłem się szybko wykąpać, bo chciałem, żeby w łazience nie zrobiło mi się ciemno. Wysepka jest malusieńka. Chcę wam szybko pokazać,
zachód słońca plus typową dla kunów łazienkę. Pokazywałem wam wczoraj, że łazienka typowa to jest rurka i kran. No ale dla kunów naturalną rzeczą jest, że kąpią się w ten sposób. I tutaj rurka nie działa. Tutaj jest beczka z wodą, miska i ja właśnie się tutaj kąpałem. To nie działa. To jest zrobiony system, żeby w toalecie się lała woda, czyli naczynia połączone, ciśnienie będzie tu wchodziło. I pan tu dolał wody, bo to nie działa. I to jest, teraz mamy taki system. Wysepka jest najmniejsza ze wszystkich, na jakich byliśmy. To już jest jej koniec. Oglądamy zachód słońca i idziemy na kolację. Opuszczamy ostatnią wyspę, na której spaliśmy. Jedziemy na jeszcze nie wiem ile wysp. Witam na wyspie Seni-Dub. Brzmi to śmiesznie, ale Dub to wyspa po kunsku, a Suni to mała, więc to jest mała wyspa Suni-Dub. Kraj Kunów jest autonomiczny od 1925 roku i w przyszłym roku mają stulecie i ta flaga taka z jakby swastyką, co oni twierdzą, że to nie jest swastyka, bo te ramiona są chyba w drugą stronę, świadczy o tej rewolucji. I chodziło o to, że Panamczycy chcieli ich zająć, a oni się bronili jak jasna cholera. I Amerykanie, którzy nie chcieli mieć rozpierduchy przy kanale panamskim, stwierdzili, że oni im pomogą i to zastopują, bo by mieli wojnę domową przy kanale. A w ogóle stało się to dzięki temu, że jakiś podróżnik, który żył dobrze z kunami, to był amerykański podróżnik, znał się z ambasadorem, zagaił, że słuchaj, tam będzie rozpierducha, weź to ogarnij i on to ogarnął. No i tym sposobem oni sobie żyją. Bardzo różne źródła, różne ilości ludzi podają. Powiedzieli nam 600 000. Powiedzieli nam przed chwilą facet, że 400 000, a Wikipedia podaje 45 000, więc liczby skrajnie różne. Ludzi cholera wie ile jest. Być może jest tak, że na wyspach jest ich nie wiem 45 000, ale może w sumie ich żyje aż 600 000 i się rozpieszy gdzieś po Panamie i w ogóle nie wiem. Nie wiem jakie ma podatki, bo oni się tu chyba po prostu nie rozliczają z podatków, więc to jest po prostu nieistotne, bo te wyspy wyglądają jak szałasy. No i to, że oni sobie tam kasują za kokosa $2, to chyba nikt ich za to po prostu nie ściga i olewają. To nie ma tutaj też wydatków publicznych za bardzo, może jakaś jedna szkoła jest. To na tyle się jakoś tam ściepną i już. No i tyle. Zapraszam na wycieczkę, bo jest fantastycznie. Proszę się nastawić na to, że jeżeli wylądujecie w Panamie i będziecie tam sobie spali w 5-gwiazdkowych hotelach, to się nastawcie, że tu nie będziecie mieć 5-gwiazdkowego hotelu i takiego nie znajdziecie. Warunki są jakie są, nie są wcale jakieś złe, nie są wcale jakieś super. Po prostu trzeba się nastawić, że tak będzie. To jest element zwiedzania, element kultury, więc trzeba się do tego dostosować. Na tym polega podróżowanie. Także do usłyszenia. Oglądamy dalej wyspy, na której jesteśmy. Cześć. A veces demoran 2 meses. 2 meses. Cociendo Dos todos los meses días. un este. Sí, cociendo, mucho trabajo. Entonces, ¿y por qué tan caro? Algunos son igual tamaño y algunos mismo igual, pero un poco más caro por los colores. Z każdego kraju staramy się mieć jakiś obraz, ze względu na to, że Kunowie to w sumie kraj. Dlatego kupiliśmy taki obraz, który przedstawia Montwę, jakby świat wodny, kolorowy, kojarzący się z tym miejscem nam. Por favor, Es difícil. quiero probar. Dumbo. Es caqueta para Solo hay que mover los labios. ¿Qué hace? Mover los labios. I to jest taka jedna, wiecie, z bardziej zaludnionych wysp, gdzie mają szkołę i tak dalej. No i idziemy zobaczyć, jak ludzie żyją. Rząd Panamy chciał niejednokrotnie wziąć i to wszystko na przykład wyciąć im z góry. Oni powiedzieli albo zniszczyć góry, żeby się przebić, na przykład, żeby tam był lepszy deszcz czy coś. Powiedzieli nie, tam jest nasze jedzenie, nasz supermarket, nasza apteka, tam jest nasze wszystko i nie wolno. I tutaj też wszystkie rośliny, które rosną, są ich medycyną i na przykład tam jest jedna roślina, tak, tutaj.
na liściasta. Tym na przykład nie spożywają, tylko się tym myją i coś tam wtedy im to leczy, ale mówią, że oni stosują do medycyny niemal wszystkie rośliny tutejsze, łącznie z bananowcami i w ogóle, więc ciekawe dość. To jest znak rewolucji z 1925 i to symbolizuje krew, a to symbolizuje złoto. ¿A qué es esto? ¿Este negro? Entonces las puntas que les pertenece significa que nosotros tenemos atmósfera y el océano, la montaña y la madre tierra, el suelo. Bueno. Gracias. Te chaty, w których spaliśmy, słuchajcie, to są naturalne chaty budowane w sposób stricte taki, jak oni budują. Na przykład tutaj jest taka chata. To jest ten charakterystyczny układ plus strzecha taka i to stoi, słuchajcie, według nich 20 lat i to jest ich system budowy i srał ich wszystkich pies. Oni tak będą chcieli budować i koniec i to niby stoi 20 lat, oni twierdzą, więc znaczy, że jakieś tam drewniane konstrukcje są najlepsze. To jest, słuchajcie, miejsce celebrowania. W tym domu, tam jak widzieliście, tam się odbywają ceremonie z tą panią, która tam jest za mną. Są jakieś takie 4 inicjacje kobiece. Pierwsze jest chyba w 2. miesiącu, potem jest, nie wiem, tam w okolicach chyba komunii. No i generalnie, nie wiem, ostatnie jest chyba jak się żeni. I tam chodzi o to, że wtedy je oznaczają jakoś tymi kolczykami, z tego co wiem, i odpowiednim strojem. Ciekawe. Dawaj. Patrz. ¿Że papuga? Aha. Esta planta usan para, como por ejemplo, si cualquier cosa, si la gente roban o regañan a un niño, es un castigo. Es muy, eso, por ejemplo, digo que si cosas lo comete un poco de error, por ejemplo, maltrato a los niños, maltrato a mujeres, maltrato a un hombre, o tal vez que tiene robó algo pequeñito, un objeto pequeño, eso es el castigo. En esa planta lo castigan. Klaudia już ma dwie dziewuchy. Ajá, regresamos ahora. Bueno. ¿Por qué no estudias? Vamos a estudiar. A tam kościół. Tutaj mój kolega Krzysztof mówi, że to są oznaki przemysłu. Pokrycie dachu sprzedają. Tu mają więcej miejsca na uprawy, to nazbierali i będą sprzedawać. Es para casas? Para... ¿Qué es esto? Original, ¿no? ¿Sí? ¿Es para ese? Ah. Dobra, ostatnia wyspa, byliśmy chyba na 8, słuchajcie. Wycieczka stąd była super, cenę znacie, więc myślę, że warto. Można to ogarnąć trochę taniej, tylko wtedy nie będziecie mieć prywatnych domków, tylko być może łączone, ale niekoniecznie tak się musi zdarzyć. No i wracamy tym sposobem już na ląd i jedziemy do Panama City. Było super, polecamy. Jest to normalnie granica, jak widzicie. Jest rząd, celnicy panamscy i Kunowie mają w nosie, no bo my wyjeżdżamy, ale Panamscy nas sprawdzają. Znaleźliśmy super miejsce do tankowania gazu, słuchajcie. Specjalizują się w tym, zatankowali bez problemu. Rewelacja. Oczywiście systemy jak u nas, czyli 3 papiery, każdy musi dostać 1. Gracias. Rewelacja. Niestety się okazało wczoraj, że tutaj można zatankować gaz i w ogóle super to przebiegło bezproblemowo. Natomiast taką do 15 myśmy byli chyba o 17 czy 18. No i dupa, ale spaliśmy za darmo w ciszy i tutaj taka uliczka prowadzi, że tylko do tego, więc bezpiecznie. Tam był pan ochroniarz, pogadaliśmy z nim, mówił, że będzie na nas zerkał, żeby nam nic się nie stało, więc za free, cichsza i super, naprawdę, rewelacja. Polecam tę gazownię. Ona jest, słuchajcie, na iOverlanderze zaznaczona
I to jest od Panamy 30 km, no ale przez korki jedzie się ponad godzinę. Ale jest naprawdę fajnie. Natomiast mieli problem i dla wszystkich kamperowiczów, którzy chcą jeździć po świecie, kupuje się takie coś. To jest przejściówki do 3 typów. Do zwykłego gazu do Polski. To też zadziała w niektórych krajach Ameryki. Im się teraz nadało to. A jeszcze jest w opcji odkręcić to i tu jest jeszcze jedno chyba tam holenderskie czy jakieś. I to się czasem przydaje. Terpel to jedna z lepszych stacji. I ile kosztuje w Panamie paliwo? 89 centów za litr. Tutaj są litry. Zbliżamy się do granicy Panama-Kostaryka, słuchajcie. Tutaj już jakaś kontrola jest przedgraniczna i lecimy. Ciao.